Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Un de na a sei fu a Sranan Pipel. Wortu fu minister fu Moni Afersi, Masra Achaibersing. Granlanti no kan hori ensrefi na den agri di a ben meki bifo. Efu un ben sa pai den paiman leki fa den edeman bifo unu ben meki mofo, dan kondre no ben sa man drai. Omdat kondre no e meki moni nofo ete fu unsrefi. Dus, of yu e pai den paiman, of yu e sorgu tak' kondre e tan drai. Ini a luku san un e luku den kondreman, dan un sorgu tak' kondre tan drai. Minister Achaibersing gi piki tapu ala den aksi fu den DNA-lid ini a tori fu a begroting fu a yari 2021, nanga a tori fu a plan san Granlanti abi fu seti kondre, san un sabi leki a herstelplan. Minister fu Moni Afersi gi piki tak' fa en sa seti ala den sani san mus seti leki den paiman san Granlanti abi. Bika dati kan tyari probleem efu den no seti. Ma a wroko fu Granlanti na fu seti sani, dus owktu dati wi o hari span. Den paiman o pai, ma tapu wan fasi san fiti, zodat kondre tan drai. Teki a spoiti meki kondre kan drai baka. Dati na den wortu fu Masra Bronto Somohardjo, minister fu Kondre Afersi. Dri minister ben de tapu Commewijne na Kramas Place. A ben de minister Somohardjo, minister Ramsaran nanga minister Ramadin. Den ben poti mofo fu kon kari den pipel fu teki a spoiti fu a covid-vaccinatie. Efu es'esi un wani tak' sani kon baka leki fa den ben de bifo, dan un sa mus fu bondru, dan un teki a spoiti. Ekonomi kan seti baka, èn sma kan go du baka san den ben gwenti fu du. Minister ben piki tak' a breiti fa wan lo sma poti yesi arki èn go teki a spoiti na Kramas Place. Ma a marki no doro ete. Moro sma mus kon. Den sma san teki a spoiti mus taki nanga den wan san e degedege ete. Minister ben gi grani na den sma san ben poti den presi, zodat sma ben kan abi wan presi fu kan go teki a spoiti ini Commewijne. Moro fara minister Bronto tak' ala sma mus de wan pisi fu a oplossing. Bika probleem de nofo èn na unu na a oplossing kba. No poti yesi arki sma san e taki lawlaw sani. Ma suku ala info san yu abi fanowdu èn seti yusrefi fu teki a spoiti. Granlanti e go moro fara, e waka birti fu birti, zodat a spoiti kan kon moro krosbei fu yu. Seti kondre, teki a spoiti. Fu san ede EBS tyari paiman so fu seti a stroomtori? Den yari san de na un baka, a moni san Granlanti poti go ini EBS kon moro nanga moro. A sani kon leki wan pikin san de bigibigi kba, ma e libi ondro den fri fu en mma. Dati no kan bun. A de so tak' Granlanti ben leni wan lo moni fu hori EBS tnapu owktu. Now den moni dati de leki wan ston na a neki fu Granlanti nanga EBS. Fu tyari wan kenki kon ini a tori disi, dan EBS mus luku wan fasi fa en sa seti en tori moro bun ensrefi. Dati wani taki den inoso tori fu EBS mus seti, a stroomprijs san mus seti, nanga wan kba mus tyari kon na a moni san a lanti e leni e pusu go ini EBS, a moni san wi e kari subsidie. Wan sani san EBS ben piki Granlanti, na tak' den moni san lanti mus pai EBS, leki faya tapu lanti dan, anga ala den tra moni, den moni dati Granlanti sa mus fu tan pai. So wi e aksi kondre, luku finifini omeni stroom yu e gebruik, dan yusrefi e yepi seti sani, zodat a stroomtori disi kan dyaranti gi wi ala. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.